Bonchauvin sun pha. Pakai phai. Phai jousen. Pathen thangvah in um hen. Kipa um lheh jengin. Ginchat sangin weather ho jong Pathen lungsetna chang uvin, sa jong sa lou, dap jong dap val lou. Weather nomtah Pathen in provide eibol uvin. Keiho office langa hon jong nom kasa uvin, neh le chah jong atuiyin, lupna touna jong akisuh in, nom lheh jengin Vaichong hi, huikot jong ahin, ikhong nop dan hi anasa in. Eimite hi ivangphat nau lentah hi, ichennau khomun ho hi anom mo khatcha umpon, anom soh kei in. Mihon eimu dan nau le eivet dan nau hi ichennau gam ahoi le aphat jeh. Chuteng le eiho acheng hon kihelou, gal a hin ve ho hin, igam u hi ichan geiya mantam ham ti hi ahen. Christian te jong Satan hi bang lom lom a ei oppose eibol uva, eidou nau hi ipi ham tile, Pathen in eiho ipeh tabang u hi Satan chang jou lou ahi. Hia hi Satan hi jealous a, thangthip behseh a, thangse behseh a, Christian tamtah ahi. Agilou pan asuhgem a, asuhgenthei atam atam ahi. Tusun a chomcha mission halna a, achaina pen bana anina hung hitan, hichun tuni a hi. The importance of weakness. Leiset chunga hi koimachan lhasam kideilou ahi. Ahilouleh, lhinlel ti da. Lhinlelna na. Lhinlelna. Chamkim louna. Lhahdahna kiti hi koimachan idei hilou ahi. Ahivang ideilou vanga chu kinei ahi. Konkhat chun vangse kisa a, mi aphah jou louna ho, mi hin banga hin jou louna ho, mi nei bang anei jou louna ho, anei lalna ho hi vangse kisa a, hal theilou, kipah theilou tamtah um ahi. Ahivangin hinkhoa hi lhahsamna kiti jong hi part khat ahi. Na, sapten part of life. Hinkhoa hi lolhin louna jong part of life ahin, dammo veise jong part of life ahin, chuteng le mi nei jouse inei lalna jong hi part of life ahin. Mi khat iphah lal kei jong chu hinkhoa aum ding mong ahi. Chule gal jong jo jo jing umlou ahi. Abang le kijou a, abang le kilal ahi. Christian hinkhoa jong hi, abang le kihal a, abang le kihal lou hel chu hinkhoa, Christian hinkhoa ilamjot nauva hi compulsory um teitei ahi. Hia hi tunia hi kalunga hi Pathen henga katao le, kakigotna lou beh khat ahung lhungin. The importance of weakness. Ideilou beh khat u hi athupi dan tuna kahin sei e. Lhahsamna kanei tiu si khut dong u te, lhahsamna kanei e. Navang aphai. Hingkeu kouva lhahsamna hung neilou mi kiti chu akichai ta chu na. La. Bible text ga veu tin. Amasan, Second Corinth bung 12 chu ana sim u tin. Second Corinthians chapter 12. Sao thimpi kahin sim ding, hoitah in ana ngai uvo. Phatchomna hi hih jongle, Kisonna kanei angaiye ahinla. Mu nei chengse le Pakai kilahna ho thu bou seinge. Keiman Christa mi khat kahe, kum 14 ahitai. Tahsa puma ham kahepoi, tahsa puma hilou ham kahepoi. Pathen in ahe. Van athumna geijin lahtouvin aumin ahi. Hiche hi Paul ama kisei, ama le ama kisei ahi o. Keiman hitobang mi chu kahe, tahsa puma ham, tahsa puma hilou ham, hichu kahepoi, Pathen in ahe. Ama chu gamloupi a lahtouvin aumin, tho theilou hel pao cheng ho agajai. Hichu mihem dinga thodoh hoidan hilou hel ahi. Chutobang mi dinga chu kisong dinga kahi, keima chang thua vang kahatmo, kadoina ho tailouva kisong ponge. Kison ding lunggo hijongleng, lungthim beiya hiponge. Keiman thutah beh kasei ding ahi. Min keima eimua, chule kathu ajah a, itobanga eingaitom hi sanga chu, eichungnung jo a eingaito louna dinga kakitim ahi. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh in, jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin, Satan thangkou khat eichum dingin, kakichoisang louhelna dingin, kati chunga ling khat eikipen ahi. Keia kona achemangna dingin Pakai anga thumvei katao tan ahi. Chutah a chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi. Pathen thangvah in umin, lai chu hi kalah nom hi. Hatmona a kathahatna kisuchamkim ji ahi. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga bulhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi ati. Hijeh a chu kahatmona jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Kahatmona chu kason joh ding ahi. Nalungthim a note bol uva soi. Chuti ahijeh a chu Christa jal a hatmona tincheng, suhlem a umna, vaichatna, bolsetna, settona hicheng hi lunglhai a um kahi, ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen thangvah in umin. Okay, khat sim be kit uti, First Corinth chapter 1. Athu chu hung kijoi joi ahi. Paul lekhathot mama ahin, First Corinthians chapter 1. Chapter 1, 26 a pat sim kate. Sao thimpi kan sim kit de. Ijeh inem itile sopite nahon, nakikou doh lou hi lungngaito temun. Phaleiset lama ching thanei tah, chule milun tampi na um pouve. Ahivangin Pathen in miching tah ho, tah mi ho chu jachat sahna dinga, vannoi leiset a angolte ho lhen a, ahat apao ho jachat sahna dinga, vannoi a ahatmo te ho alhen ahi. Hiche jong chu nalung uva naching kit u. Ahatmo te ho alhen ahi. Ahat te ho jachat sahna dinga ahatmo te ho alhen ahi. Ti chu weakness important dan. Chule, Pathen anga leiset mihem akisonga koima aum lou helna dinga. Eihon, ikisonna ho hi thupi tah a igel vanga, Pathen angsunga akisong aum lou beh ding hi Pathen adei chu. Kisonna neiya hinkho mang dinga Pathen in koimacha aphal lou ahi, adei lou ahi. Avannoi langa chun kisonna lah a aman comment abol khat aume, akisonga chu Pakai kisong hen ati. Pathen thangvah um hen na. Sim be kit ute. Chule Pathen anga le aum ho chu suhbei na dinga vannoi leiset nahsah lou te ho le thil nuinung cheng, aum lou cheng chu alhen ahitai. Aumsa ho suhbei na dinga hi aum lou ho joh alhen ahi ati chu. Aumdan chu, aumsa ho hi mi tamjo in ikisonpi uvin, aumsa ho ikisonpi uvin, ahing le adam nalai ho ikisonpi uvin, eiho jouse chu jahsah sah na dinga, aum lou joh chu suhbei na dinga aum lou alhen ahi ti chu. Tuna leiset a imu jouse jong hi masanga khatcha ana um lou chu. Ang chu amavanga Christa um nahiuve. Pathen in ama chu eiho dinga chihna, chonphatna, kithensona, kilhatdohna asem ahi. Pathen lekhabua kisun dungjuiyin koi hile akisonga chu Pakai a kisong hen. Tua kan simna chu Pathen Lhagao in eiho dinga phachom ichotkhon diuva ahung deisah, ihinpi le ichepi diuva ahin deisah point ijat ipeh uvam Pathen henga taona neipumin, Pathen thu ana ngai ute. Tao te na. Ka kipah e Pa. Vannoi leiset na mi achih le thep manin koimacha na thu ahil thei pon. Koimacha ajilna le ahetna asan athuh lheh vangin van thuguh ho hi nangma lungthim le nangma lampi ahi, nangin nahil lou hon ahepon ahi. Hijeh chun tunia hi leiset a koimachan lhasamna kinei tengle koimacha kipah a lam lou hile. Ahinla kahinkho uva hin lhinlouna, weakness, doina kanei soh kei uve tunia hung kikhom ho jong. Ahinla hiche weakness hoa kona hi ipi kamudoh diu ham ti tunia nangman na Lhagao Theng kithopina namite ho nahil chet a, keima tah jong hilai a kadin pet a neihil a, neiseipeh a, kasopi ho kaseisonpeh theina dinga Lhagao Theng kithopina kidang tah chu ngaicha a, keima hina, keima ngaidan seina mun hilouvin, neiseisah nom ho seidohna mun a hin mang dingin nakhut a ijakai lhandoh a ka Pakai Christa Jesu mina katao u ahi. Amen. An neh jouva tou kiti vang hi, ijamtah na lhulhu jongle ka oimo lou ding ahi. Ajeh chu kei jong hilai kadin thu ahin tou leng, alhulhu dinga ready sa hung kahi. Chule namit hah dan hoi kavet nai le, 50% bou a nahah tauve. 50 hi kichai doh ta. Achung lang mit ho jong chu kavet nai le, ahung chul suh gam tan na. Hichun mit exercise khat bol u te. Namit na le na thei chan gei in sulin in lang khatvei ga hah u te. One, two, three. Ha, ha, i ha le i mit leng jing chu na. Ha, a, ha. Chule mit jong hi dat mama chu i kipa lou le i mit in jong thu asei chu na. Mi khat jong khu noise tah a i vet nai le, ahet kiu chu min. Mit jong hin thu asei chu. Ahile i gollhang lai a, nungah khat jong khu guhthim a i deichat thim le, ama na jong ana het kiu kit chu. Hia mit jong hi communication tool khat ahi chu. Sapten eye contact. Min Pathen thu ijat sei jongle, Pathen thu seipa value ho jong hi alung alut tahtah poi ti aphotchet na hi kit chu. Mi thusei pet na i mobile po kichem, ijat sa lou khu, alam pe sei nai le, thusei ho hi adonbut hi chu, na thusei ima ding ong kati poi ti nei kit chu. Eia chu, lunglut tah in ve uvin lang. Nei ve nom lheh jong leu chun, nilhah seh seh a nei vet diu, jing jingkah le ka lim ka mel na mu talou diu. Na tho masang uva ka len dei tai. Tunin lunglut tah in kive tou te. Na. Suna vang hi pulpit langa masang a dung lhei ma lhei, houthang style thima hui lhei le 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 koima lulhu lou ahi. Hijongle hin bol da mai ing kati. Nilai a min microphone ni tah koi a na. I kihei jong le boi lou ding, i langa i vet jong le boi lou ding a, ni je nei ve a. Hung mo lhei lha ding chu kibol da tan tin. Tusun a hi, the importance of weakness. Koima chan leiset chunga hi, inchen ka hepoi, lhagao lam ka hepoi, tahsa a, china le thepna i del nau ahi. Hinlelna kiti hi koima chan adei hilou ahi. Kei jong nei ve leu chun ka hinlelna na mu thotho diu chu. Kei jong ka kihet chu. Preacher kahi vanga hi, ka thusei ho hi na. YouTube a ka ngai kit teng le, ka lunghanna jong ka seidoh um kit chu. Ahi chang ka sei ngai lou hi a kati vang kana sei um ahi chu. Weakness ka nei chu. Sapte, no one is perfect. Koima cha hi achamkim kim lou ahi. Milen milal chingtah i gel ho jong khu, angolna tahtah um kit e chu. Alhahsamna tahtah um kit e chu. Chule student kahi lai oja ho jong ka vet nai le. Oja chu le hi, ahivanga mi phatah tah a het thei a hildoh thei lou jong oja um ahi chu. Alo la tama tang. Tang insunga minu mipa hi i dingdoh jin. I houlim le i chate jong khatcha ngainom lou chu. Goliath le David thusim hi chapon a ngai a ngainom chu. Ahivang mipa khat in asei a le chate aboncha kei a imu soh kei ve ti chu. Na. Hitia asei dan chu. Masang laiyin David kiti leng khat ana um in. Lengpa chu kelngoi chin laiyin ahung doh in. Goliath chun acho, acho in. Ama jong lunghang behseh in. Asongkang sena ladoh. Asongkang apei, apei. Aga se le. Goliath chu thang a se alhu tan ahi ti. Goliath sese lhu lou chu achate jouse aboncha kei imu soh kei chu. Le tia. Athu chu angai angai chu ahivanga chu. Achate in Pathen thu angai theina dinga chu apeh thei lou chu. Hiche weakness kinei chu. Mi kon khat. Na. Na. Di nai vo. Ahile ken kan chapang ho neo lai ahi, Goliath thusim kasei chu. Goliath chu aneo aneo ahi. Napa tabang aneo aneo ahi. Ta, ka anem be chu mi, i neona ka, i ga anem be le, ka chapa nei vet nom chu ta. Anem anem ahi. Kati le ka chapa chun. Adang thanom lou chu. David neo ka tho chu thanom ahi chu. Cha songkang ala apai, apai. Aga se Goliath chu hua ta lhu tan ahi ti ka chapan. He pa bol kit in lungset tan bol kit in bol kit in. Ne tia. Athu chu khat hija. Ahivang asei dan chu. Min agel sanga eiho khu ana kineo ji chu. I lhin louna mai chu. Chule, pastor kahi poi, evangelist kahi poi, koi kahi poi, na thusei hi, min aneh thei lou ahile, na thusei dan pa chu, hinlelna nanei chu. Pathen thu aphat apha hi ti dan a min angainom thei lou ham iti ahile, athusei pa jong hin, hinlelna tamtah anei chu. Ami ho ma hin i hatna lam pa ve kit lou, i lhahsamna khat solal chu phanan ahivangin i chukui chu. Gangte pa va ka ngaida pen chu ipi ham ti, hilele i chu. Eiho pa va hijongle. Ka pu mang khat um in, ka pu On Mang chun. Lal, nangin na thusei ka ngai le, apha nai ti chu. Aban a lim ka vet ding le, ati chu. Ka thusei chu aphanai ta, na lim hi ati ji chu na. Mi khat hi la sah thim a thim chu. A oi o ngai a ngai, amin sei da tan kate. Ka veng uva la sah a hung chu. A o ngai a ngai. A la sah hi. Hot jong kihot lou, mi jong cholip lou chu. Ahile ka khu, gollhang pa chun ita sei chu. Ama khu a la sah na ngai diu le, na mit sing uvin na ngai in. A lim i vet nai le, a o ngai lheh vang i tha a si de le ti chu. Ahi chu, a la sah chu action um lou chu. Tami chu hot la sah le, ga kihot lou khu la na. Hello ha. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi. Mi a vet nom chu la ta, eiho chun sei le. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi. Tu kona vet nom nam kati chu. Kipana la sa ma kihot lou chu. Tami mi jo ba chu. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi. Ti le. Ai, a lulu jouse hung kitho doh ahi kati. Mi a mu so na ka chu. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi, ti le. Chapa ho jousen, chapa ho a ping su lam ta ve kit hi kati. Na te ha. Ya su, la sa hen lang, thusei kihi jong le. Lhinlelna kinei soh kei chu. Ibola lhinlelna hi nei ham ti le. Pathen in number one lhinlelna aman tam dan dan hi. Pathen in mi akou jouse hi. Alosapna mun, alhahdahna mun, ajamna mun, alunglhahna mun ahi. Pathen in mi akou ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ka oipu Lianmang kiti Touthang lah a thusei nasa tho chu mai. Ama hi hat lai amel jong hoi chu. Asei chu la, necktie bol a lekha cha het be lou chu vang, necktie hoi ta bol a min pha ta ke cha ho jing nunga hoi ho chu, kisih chet chut jing dan chu amel hoi chu. Ahivang Pathen mong mong cha ngaisah lou chu. Pathen a manga pou, vel vel a kou ta chu ahivang ama hi. Amel hoi toh, abol thei toh, ala sah thei, gamtin chu thu jeh a khu, a Touthang ma ga hi kit. Chu khu, eiho pao a sol a gam kitho kiti chu ta chu. Mang kilet sah ta, sai ka ho kha tol jong la ga lha ji chu na. Abol abol le, khatvei lamkon lai ta, gari khat toh kito a, akeng amal lang, ajit lang kit na la chu. Bang ni kisoi jeng chu. Na, ahat lai a chu. Pathen a dia ima chai lou chu. Akeng ang bom pha na chu. Akeng an kito a, Pathen in nasatah a an man chu. Ya mani pi siang, ka keng, ka hat lai sangin ka keng aboh nung hin ka hat e ti chu. Pathen thangvah in amen. Thil khat ka sing kati. Onkholet kiti mitcho khat um ve ta, ka sopi ho khat. Ala sa chu. Tua a um talou sugunu koma Langchinga khu ken thu ka sei chu. Nini kana sei tai va, koima cha mitlhi long jong um lou, alunghei jong um lou, chaltang konga angai. Inkote khongsa ho chun het chu la, kisei jouse kha hetsa ho a, khoboi a boi chu. Amahon angai chu Lunkim thusei bou angai chu. A keima Touthang kai a khu, a chi sugunu area Touthang ho ma khu, anal ngan ai a khu, i tahsan lou jong hi mai thei. Onkholet hung a lan sa chu, anung langa pana malang chan e chu mitlhi thi lum lou chu. Hicha chu kan geldoh chu. Mitdul keuva mi vepa sanga, mitchu pa chu mi lungthim sunga na atoh chu hat jo chu. Hallelujah. Sopite na het diu chu. Ibola lhinlouna, hatlouna, lhahsamna, natna, sumbeina, vaichatna, inchen tahlalna tamtah um ham atile. Aboi le Pathen in nachunga aphal lou ding chu, aboi lou jeh a lhung ahi chu. Eihon boi isah u boi lou chu Pathen a ding. Pathen thangvah in um hen. Example khat peng kate. Luke bung 5 chang 1 chu. 11 chan sim leu chun ipi namu. Peter in jan khovah keiya, nga man them, len se them, nga umna mun he, aphat achang he. Ka pa sakap them banga, nga mat them mong mong chu. Twikhanglen chungchang le, nga chungchang le, len chungchang chu, Peter chu master chu. Master of fishers. Nga man ho dinga master hita chu. Khovah kei le nga mat deh lou chu la. Jesu toh hung kitoh phat na chang 5 na chu vele chun, lithuh lam jon in nalen sep lhan Peter ti chu. Pakai Jesu adonbut chu Peter in, jan khovah keiya kabol a kamat lou pi chu Pakai. Hijongle, nangma thusah in sep lha nange tahse lha la nga mat jeng chu. Namu uvem ta chu? Aum louna mun a nga matsah. Alunglhah nunga nga mat. Inlang che dinga kigua le nasop pet ta Pathen in nga peh. Hiche lai tah chu ipi ham tile, eiho hin lolhin louna, losapna, ahiloule vaichatna, ahiloule tua jong gal inei uva sum le pai hahsatna, inchen kisuh louna ho hi, akichaina dan a ilah pau hi dihlou ahi, mission halna hin, hilai chai bou ve, Pathen kipatna. Napom thei lou mai thei u. Ava Bible in asei. Hijeh chun ipi asei tam Pathen in. Ahat mo te hi ibola kalhen am? Ahat ho suhmolphona dinga, jachatsahna dinga kalhen ahi ti chu. Hallelujah. Israel ten akichat pen u, David te khang laiya, Saul khang laiya chu, Goliath hi chu. Goliath che chena chu koimacha pang lou hi chu, min akichat sa hi chu. Eiho jong phat khat teng le, min in kichat mong mong teng u le, Kuki kiti u le, mi ahol kin det det dis. Naga ten asei chu la, i history u. Nagaland, Naga hon. Jubilee khat a ka jao a sei chu speaker pan. Ka neo lai in, chapang khat ahung kai le, anu in Kuki ahung e ti le, akap e ti chu, amit asal den e ti chu, Kuki ahung e ta. Kap nom le, kap nom le hen lang agenda tamtah kana ding tamtah kigol le jong le full stop ata e ti chu, Kuki ahung e ti le, kap ngam lou e ti chu. Ipi hinam tile, Phuchuri ho chu, inkoteu Tangkhul hon, alol ana tan tan uve ti chu gamchuna. Lol kitan lai, head hunter ati lai tau, hunting abol lai tau. Hiche lai tah chu, Singson mihatpa lamkaina, Phuchuri te khu, Kuki ten, Tangkhul ho khu na, ana huhdoh uva, agam jong ale lapi uva, alol u tamtah ana tan ji uva, hiche kichat dan na pa khu alungthim uva anei ahi ti chu. Hijeh a inkoteuvin, tunia galpa ilah uva, amaho le amaho galpa kilah uva, eihon mi ni hatha ji uva hi, Kukite kichatna le mudana hi tuni chan geiya alungthim uva aum. Amin alao lou kicha chu, hitabanga chu Goliath jong chu, hilanga chun ahung e tile, koimacha pang ngam lou chu. Saul deh deh vang chu Goliath gal a ana sap ma hile, ati kitheng ta chu. Mihem hi kicha teng le tham lou chu. Bangladesh a chu pute ho mi ni kakon a. Ahung kikap doh ta chu, badadadadada, ahin kap mo le. Haokip pa khat chu, meichang akhah lou a, agin a thi jeng chu. Meichang akhah lou pi chu, agin a thi. Ipu ipa ten salam in atha. Kichat behseh jong kithi thei chu. Fainted hi chu. Sugnu a jong bomb alhah uva, eimi ten tua semthu bomb alhah u le, agin nasa behseh a tehse ni thi jeng chu. Achang khat chang atoh khai lou. Agin a thi chu. Ken nom ngam inte kati chu na. Hello hama. Achang in ase kha bou kimel se ding agin a thi chu ilim le kikhel lou. I thisan le kikhel lou, phu le lou va, i lhagao chomdoh chu. Anop di dan chu kati. Sugnu a chu, tehse ni agin a thi chu. Tabang a chu, sopi pau, ipu pau, Haokip pau chu, thi e chu agin a. Aloipa hung thangtom val a. A Thangtom ta dingdoh a, LMG a chu the jeng dan chu Bangladesh sepai ho chu the le. Tamtah tha a chang sia. Gallantry Award amu. Hia chu ama galkap a chu, amaho jam phat na chu, aloipa long ladoh dinga ahung le, nomtah in ana hai e ti chu. Athivun khat jong ko ahipoi ti chu. Chua kho phalep a bia, iti athi nahem kiti chu, nomtah in ahe mo ti bia, abia doh le, ipi kati ham ati e ti chu. Aloipan agina thi nahi e ti chu. Eiho jong tamtah chu chu. Goliath jong chu amin ajah uva le, tija jeng chu, kihot jeng. Tua jong gal kipat til a chu aramvai ho chu vom hel hul, vom hel hul jeng ahung ngai le mi tamtah hin, ipi geldoh ham tile, eiho toh kiti ahipoi, eiho bol ding chi, eiho jo chi ahipoi, eiho asanga tam, hei kate, meipum sang gup ma la vet, ai ha, mun lang lang an bol, hei lang an bol, nupi ho dei dei na sim thu vai le, ajun a che leu tabang hi jeng chu. Hallelujah. Ahile, ve ta. I lhinlelna kihetdoh chu asepoi. Ahile, i hatmo jeh le, i lhinlel jeh le, i inchen lou jeh a, lungneo kitipa chu dihlou ahi. Na. Mi tamtah in kavaichat jeh in Pathen na katong thei poi. Hilou ahi, Pathen in sum angai ahipoi. Sum hi number one ahipoi. Nahatmo nalai tah chu Pathen natoh hung kipat nahi chu. Hia chu ken, weakness is the playground of God. Pathen kichepna dinga lhinlelna hi playground ahi chu, hallelujah. Na masang uva ding pa hi, itia Pathen in kidang tah a eikou ham tile paralyze kahi a, chat thei louva koma, kei a kona hung potdoh hi, hitui tailou adang um talou ahi. Kavun sese hin kagu atom, kaphei jouse kichai tan ahi. Hiche dinmun a kaum lai tah a chu koimacha dei thei kahi talou. Karum jouse namse ta. Ka eh ache lam helou, kajun ache lam helou. Hiche lai tah chu, solal kakison theina le, solal kahina kadei, solal kahina jouse chu dei ding um talou, ken jong kadei lou, min jong dei talou, imacha kahi talou chu. When I become nothing, I become someone. Imacha kahi lou phat na, ipi ham khat kahung hi chu koi bol ham tile, Pathen ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hoitah in gel tau, tunia sun a hung kikhom ho hin. Na insunga jong lungneo nei nei soh kei u chu. Konkhat acha jeh a lungneo, konkhat amou jeh a lungneo, konkhat atehpi jeh a pao ngam lou lungneo, konkhat chanu ngen anei jeh a chapa neilou jeh a lungneo, kisollalna ding, atha bei jeng, atha chol jeng, amai nuidoh talou, konkhat meithai hi jeh a lungneo. Konkhat ajipa jol dei hah jeh a lungneo. Numei lungneo ho chu ajipan nungah khat anuisat jongle dammo jeng ahi chu. Khatvei bazar a kache lhon le Meitei nungah khat hi hoi mong mong chu, chuvang chu kati, tehse bit nei vang e, ahithei mong mong e, kavet nom jeng chu. Kimeh toh bang jeng chu na. Showroom a kache ahin, ken sangkhol toh kaho ve talou, nungah nu chu kavet chu, kamit toh kitoh e talou. Kaloinu in mui ta chu. Ipi navet ham tile, langa sangkhol san khu kavet e kati, kajo kasei kit nalai chu. Kahetna chu nungah nu chu navet chu. Nahet le pha jeng chu. Hoi vang hoi na chong kati chu. Kati, nahina jong kigeldoh ta lom lom a chu. Tuchan gei chu nungah hoi navet nalam tile. Kamit hi teh lou chu. Kamit hi tehse nei sa ang. Mihem hi itahsa, iskin ho, iphe le bobo hi tehse thei chu. Lungthim toh mit kiti ho hi teh lou chu. Ha vang teh thei chu. Ahi chu. Akum akum a pulai jeh a khu tehse thei chu. Mit kiti hi teh lou hi lou chu, tehse kong kong a jong khu lampi na nungah hoi thim a le. Koi cha hi chu, tin alai chu katin. Aoi jong theng talou chu, koi te chanu ham mo, tin alai chu. Athou jao lou beh a chu, mi biodata hung kipat la doh doh nalai chu. Ne tia. Mi khat kaga vet mai mai chu kaloinu chu. Nilhah langa chu. Kagil tu na bang hi ve e tu na. Chongnu Mosen kei vang chu, nungah kavet mana chu flirt kahi dih poi. Nungah hoi kamu teng le vang kave nom nalai kati chu. Kajo kasei lou chu. Eimi nungah vang khuti le vang ngong kon le va vet di khat cha kamu lou pi chu. Chapa kol a bazar a Select City ati uva kaga che lhon a chu. Kol nungah hoi thei dan dan chu. Angal peng ho ve jong le changmai kikap jiljal bang jeng chapa. Eimi ho vang i vet nai le, maipeng sul ho bang jeng na. Yo hi, alu langa kisu e ti le, angal peng i vet nai le, kati kg ja lam khat la doh ngai ho hi kit jeng na. Eiho hi, tahsa vang chu vet nom tah kiti hi kitam lou chu. Kol ho vang kave nom mama e. Sushmita Sen ati nu jong chu na, Miss Universe ta la chu kave nom mama, i lungthim a, ichi nu khu iji hi le vang na jong tohsah te, ta kei vang, vohcha va va jeng ding supply jeng ding kati chu na. I dei tah kimu lou chu, hiche jong chu vannoi leiset a, mihem jouse i lhin lou dan chu. Chule nangin na dei pen Sushmita mi se jong chu gache le chun lhin louna anei tai tai chu. England lengnu jong chu ve tang o. Prince Charles jinu Lady Diana jong chu ve tang o. Ahoi, ahoi perfect tah. Vannoi a phatna jong kithang, hoi a jong kithang. Ajipa kisuh lou jeh a adongma nei a, adongma pa toh ga accident a thi chu. Alenggam inpi chu thuma thupi ahi vanga, kana mun, lhilonna mun i thotho chu. Hijeh chun tunin weakness hi mi jousen kinei. Ahinla weakness kanei e tai lai muna chu chen den dei poi. Hiche weakness a hi Pathen in ipi abol nam ti pa hi Pathen ngah koma Pathen pehdoh dei. Peter in asei chu Pakai, hinge jan khovah kei a kamat lou ahin, nangin bol in ati le kabol ding ahi, ti chu la, hallelujah. Nilhah teng le Christian giving isei ding. Pathen a hi. Mi kagel ji chu. Ijat houvin lang, ijat hat in lang, ijat mi jouse kichat mi hijongle chun, Pathen in naman lou le, imacha lou a nakichai thotho. Mi konkhat Pathen lhachan atong chu hichu chu, Pathen in imacha man lou jong um ahi chu. Keiho langa mi khat amin vang seidan kate, mi khat chu kaneo laiya pat a Pakai, neimangcha, nata tao tao e, imacha man lou. Kidang tho ahi chu. Ahile mi konkhat chu Pakai neimangchan tilou, ahivangin Pathen in kidang tah a aman chu. Kidang tah a aman teng hiche pa chun, ipi asei tam, katao, katao le Pathen neimang in, hitia kaval le Pathen neimang in ati. Ahat jeh le kihat bol jeh a, Pathen in aman dan a asei pa jong chu Pathen in sal abol chu. Nachih jeh a Pathen naman ding lou, nahat jeh a Pathen naman ding lou. Nahoi jeh a Pathen naman ding lou. Pakai imacha kahipoi, amavang nang napan a le aboipoi, ti chu min ahin seidoh theina ding chu. Ajeh a seitah chu Corinth a koimacha kisong ngam louna dinga. Hallelujah. Pathen angsunga akisong ngam louna dinga, akisong behel a aumna dinga, Pathen in ahatmo ho alan ahi. Hijeh chun weakness hi number one is the choice of God, God's choice ahi. Hallelujah. Amen. Solchah 12 hi vele chun, Paul tailou adang sese khu Bible he jong hilou, theologian jong hilou, aboncha kha illiterate, lekha helou ngan ahi. Ahi, soi an mansa a, vannoi leiset hi Pathen in abungbu a tun jeng chu Pentecost uva. Pathen thangvah in umhen. Tunia hung kikhom ho jousen, nahatmo jeh in phun hih in. Namitmo na nalhahsamna jeh in lungneo hih in. Lhinlelna hi Pathen in alhen joh ahi, Pathen thangvah in umhen. Ikhut beng ute. Tuna namasang uva dingpa hi, ka insung uva lah lou pen kahi. Thengtah sei ding. Kapa dei dei ni pe siam. Panna bei hiche pa hi. Bu jong nehsah hih in ati jin a chu kanu koma. Ahi chu kahatmo behseh jeh a. Kabeisih behseh jeh a. Mi kaphahlel behseh jeh a. Kei hi min a testimony sei tel, agundatna sei a, ami voh ho thusim asei a, ajonna kitna sei a le ngailou mama chu. Kei a hi sei diu lou. Kei testimony chu anal dan, ami mo pen pen kahi chu kei. Ka insung a ahoi mo pen. Ka u jang sei chun, kaneo lai eihouna chu ipi ham, pavom eiti chu. Chapa kahi. Hia hi lim kilah kiti kaneo a pat a kan bol lou. Kan koten pavom eiti a pat a hi. Kahoi lou di kakihetna lim lah hi kathanom lou. Time khat khat in, oi pu, lim kilah thei da, ta as. Atha si lheh ji chu. Among ma keima hi lim a kahoi lou, atah tah kahoi vang a hi lim a kihoi kit lou chu. A original chu hoi pha ji jiu ma lim a kakilahna jouse kalunghan louna khat cha um lou chu. Kaneo toh, kavom toh, kamit kothuh toh. Kamit kothuh a kijen a khat ni sat ding la vang kamit hi nisa na kho kha lou, sa kijen a kijen. Na. Ale ka insung uva lah lou pa, sum hol ji he lou pa, thing chung kal thei lou pa, sa neh ji he sa kap thei lou pa. Ka insung uva kasopi hon eihouna ho chu ngai ngam ngam hilou. Khatvei kadam uva kathi deh chet chu kapan gangchel a Pathen a eipeh doh chu. Pakai. Eiti genthei thei a, eiti natna na, nat che a dam phat jong neilou hin, nalah nom mong mong jongle kilah ta nati chu. Kei la kinom mong mong lou. Kanu lunghang, kanu thah tauva, Pakai, jangsun pan thu ti sei jongle kei kanom poi Pakai, lungset tah in Lalboi hi damsah teitei in. Kachaten angailutna jong chang jou lou, kachaten, asopi hon, gamtin sei jongle kei in kacha hin, kalai gilga hin, ka-ina hi. Aman alah sangin kei in lah na tile kapa lunghang kit ahi chu. Ipi tauva kinei a, ei kipedoh a icha kihinsah got momo tu kapa lunghang ahi chu. Ahivang kapa hi, kalunglhai lou hel chu ataona chu tuchan gei a. Kilah ta nati chu kati. Anan chu, apanna ding um he, kilah ta nati dan chu. Homthona einei lou chu. Ahile tuna ka insung uva kasopi pasal li lah ahi. Pathen in kei eipui tabanga adang ho hi apui poi kati poi. Lhagao malsomna ken kamu le kasopi abol thei ho, kei sanga hat ho, thim. Ucha pasal li kapenna uva hi, kei blessing sangpen ahi. Hallelujah. Kasopi ho vanlenga tou khalou. Kasopi hon car a chohdoh joulou. Kachunga pa sum hol a hol. Sum adei behseh a gang asem a ama lamkai kit chu. A gang ho anat doh nau chu ama mitmo a kiman doh hi kit chu. Abol jouse khatcha lolhing lou sum adei lheh uva hou jong hou lou. Achaina langa ji akop ma kichai chu. Ajinu vang chu koi dang ahipoi e, Kipgen ho, gollut ho kit chu. Achu gollut nu koma khu gollhang kahe ta, introduce kakibol khat nu chu aga lhep lha chu. Kipgen ho koiman mo lhep lha hin, tou thong an vang lhep lha jou dan chu, aga kilhep lha. Ala kau chong jong hi miching hin tin, lekha them hin tin, an hetdoh phat a Moreh a kache a, ka unu toh ngaidam athum a, ahipoi nang jong vangse, kei jong vangse kahi e. Aman gollhang kahe ti jeh a chu kei jong eilhep lha ahi. Eini hi kijachat poi te ta. Tahu ka u teni kingaidan khu khat agenthei le khat akithopi. Na. Kin khat ni um vale amani ucha khu. Ka jang seiji teni khu, lupna jal khun khat lungkhom ji lhon ve. Ti vet le lungset set um mai chu. Ajipan, abol le le a, ama chi ta chu. Aji teni khu ta khu. Achate jong kingai uvin tin. Jacob chate vanga chu alung a kilungset chu ucha. Hezekiah vangse jong hi ka insung uva sum hol hat pen, ahao nom pen hi chu. Hao lou hel a chi chu. Na. Ahile, ami mo pen. Ai mo pen. Ka vangse chun pavom pavom e ti, ani khat vang chu ka lunghang ta se, hung kigol lhang thim ta se, he oi kivet de ni. Nang in ne ho po po le pavom ni ti chu, na jinu he na kivet nin, kei ji toh, i kitet de ka ti chu. Ahile aman ji an nei le vom kei chu. Ajipinu chu vom kei khat akimu chu. Ka u Chin chu aphamoi ka ti lou, a skin vom ahi chu. Aman pavom, pavom ati a chu vom mu chu. Ahung jeni a jeni khat hi phai le a ka chi. Phai le na ka toh pat a ka sei koma. Ka sei lou, ka sei lou. Pavom, pavom ta nei ho a. Ngou set khat na kimu khu la na ti. Chimo na bil ka he ten de he ti. He ten la chun kang di e pon ti ka ti chu ka lunghang. Ahile, ama kichai ti. Kei, Chongloi ho khat, New Lamlen a, nungah khat ka kipui. Kei a nu che le mi, ngou set hi chu. Ama toh su le la le ka ti. Chule phai a pi hi kit a lai chu. Ama phai pi ho hi, ajen ha e, alung ho la he ti thu chu. Alim bep bep chu na le he ka ti. Ya he. Kol ho hung vin tin ka pu te hung vin tin vo Solal. Hoi langa nan mai du ahi bang nungah hoi na kimu ham op. Vo tupa tupa na bol thei le bo ve. Nang ding in a pamai ti kit na lau chu. Ei kibol na ho hi nal tho ei chu. Nang ding in a pamai ti kit na lau chu. Pamai jong lai ba kilo do. Ken nungah ka hol lou chu la Pathen ei holpi chu me. Ta, ale tua ka inneipi nei dalhah jou nung ahin, mi ho vang chun vangse eisan, kan kuten vangse eisan. Pathen koma ka tao chu, He Pa, nangin ahoi khat nei ladoh peh le, aphat cheh, ahoi cheh nei peh ding jeh in na koma kipa thu ka sei ta, kipa thu ka khet khum jing chu Pathen koma. Ale tahbeh a Hechong jong mi ngouse, mi phal tah, kei kom jong khoh ngai lou ka chate jong hoitah kei sa ve sui jou, Pathen in eipeh thotho kit chu. Ka seinom pen tah ahi. Second part na chun, Pathen in ibola weakness hi na hinkhoa, Israel hinkhoa jong, Christian te hinkhoa jong aphal ham. Ahi chu Pathen in ilhahsamna laitah hi, a Pathen hina hi display ti chu eivetsah nom u chu, hallelujah. Boina jong kidei lou chu, eimi ho itao til, boina le hahsatna ho toh nei chom khen lang, O Pakai. Lungset khoisatna ho toh nei chom khen lang, He Pa, natna satna te ho toh nei chom khen lang, Pakai. Boina lungjinna ho jouse jong, gal a toh lai jong le soi jouse jong, Pathen sakon in nei khit mang peh in lang, nei tol mang peh in lang, nei chom khen jeng in tia ka tao ahi Pakai Jesu min a, ti. Na taona sa lou hi na vangphat chu. Na taona sang le amen na ti masanga na haihu a ladoh a, ti chu. Ahi chu, boina le hahsatna toh kikhen ni chu, thi ni hi chu. Na thina dinga na tao a, na ngol behseh a Pathen in chunu taona hi ladoh ahi, ta na ladoh ahi, na hin hin hi chu kati. Nupi ho taona hi chu ta chu. O Pakai, ka chate jong hi ibang lom lom a sei ngai lou den, apen a na pen da phai lou ham, ti chu. Kei Pathen a na um thim lei tam ti kit lang ipi na sei da o. Oi, tan gel ta. Pathen in jong kichepna ngai chu. Football hoi tai chu teng le, Vaichung playground tabang um lou a le, hoi a kichep dong. Hijeh chun Pathen in, mihem a kona hi vannoi leiset a akichep dan hi vannoi mite amusah nom. Isaiah 49:3 khu sim leu chun Jacob akou a asei chu la. Jacob, nangma kalhacha nahi. Nanga hi keiman, kei Pathen kahina le kaloupina ho hi vannoi mite masanga kavetsah ding ahi, ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Hijeh chun tuna na insunga hi, Sum a lhahsamna kahepoi, pai a lhahsamna kahepoi, inchenna a lhahsuh kahepoi. Nalhahsuh ahile, hiche sanga hoijo chu Pathen in natunpeh nom tai ti chu geldoh tang o. Ka inneipi in eidalhah a, New Lamlen a pat a kapotdoh. Naga ten khat a kachu. New Lamlen kadalhah hi Naga te, ka inmun eichohpeh te chun building thupi tah asah uva cheng ding jong umlou, pakka building a kakichon lut. Hilai a chu taona kahin man. Ahile amahon Langol a tah kadalhah inmun khat khu eichohpeh tau chu. Ka inneipi Hechongpui lutna dinga in sah diu tile amaho hung boi tau. Sum le pai aboi phat nauva in sa talou chu. In kisa talou dinga iji khat pui di chu ahah dan dan chu Pathen koma katao chu, He Pa, ama koma kana sei in, in kasah chai ding lai chu kachensah ding ti hin, kei vang ka fail tai, ti chu. Pathen in, na kipathen sah a, na mai kha ahi ti ta chu. Na kiletsah, mi na kisonpi, khoibu te na kisonpi, khoibu ten sanan te ta chu, kipah sa mai lheisel na hin, khoibu te kasah sah lou ding ti chu. Ahile in sa ding pa chu, in kisa talou, ama, kapuinu chu, kagel sanga sum ana nei chu kati. Nikhat chu account eivetsah chu iji eiphat na chu. Kadoh jong ahi. A account po ipi nan pom, sum ijat nan pom kiti le, Judas Iscariot naopa isah khan te ta, sum lang chu donlou kahi chu kei. Nikhat chu account eivetsah dar, olmo hin, nachaten in chu nasahpi hijongle khoh loupi chu la, Pathen in kei nanga ding anpeh ta chu la. In isah ding ati chu. Kei jong chu, sum nanei mo kati le. Ga ve tang o ti chu. Account kavetna la chapa kahi. Kamo kichat ta chu. Cha chu aman in asah ahi kati. Ya numei hon in asah phat in kisah lou ya chu, numei ho chu, avei sang jongle ui talou chu. Pu le tiang la khoi, khoi na ngai a namdan a chum be e kiti ta chu. Ne thei a. I kisonna pa chu Pathen in hambar ibol chu, ken ama in sahpi ding nom ta puilut ding kakigot. Pathen in ama joh sol a inchen tung dinga agot chu la. Hallelujah. Ne thei ta ahile, sol a kigotna toh, Pathen in igotna chu hichu thupi, Pathen in igotna pa chu loupi jo chu. Hichu chu pha nalai. Ta meilhou na hal tau chu, kiphe ta. Tua kachenna Molnom a in khu koi sah kit na, anu mina. Anu mina ana um. In mun ahi chu. Kakichen ma uva aseidoh lou. Kakichen jou a nikhat chu Molnom a cheu tin gam khat hi aboi in gave tu te ta kacheu le a in tua kachen a khali da lin chu. Haosa ten sum a bat apeh jou lou phat uva chu. Bat ta su tua ipeh u chu. Ahile TCP hin phai a kakivui lou ding ti phat na hung dammo mo phat na, Molnom a in neisahpeh uvo ta 2021 a chu in kapat kit u chu. Ahi chong chu kei sum hilou TCP sum hi kit chu kati. Ya kan sum miten nang vang pat jang a silkai kiti chu nang nei mong mong e ti chu. Achanu jong ipi, in jong kinei kit, in jong asah kit chu. Ala. Ipi a Pathen hita chu bol ham tile, solal a kison lou hel na di chu. Hallelujah. Amen. Na gel lou beh a jong in, tibul kithou lou a Pathen in chom beh a na lungdon nalai tah, na lunggim nalai tah mun a chu Pathen a haosatna ahin musah thei chu. Hichan gei a chu Pathen na tahsan lou a le na hinkho in hal ta hi ve ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Psalm 50:15 chun, "Call unto me in times of trouble." Boina hi koima chan a dei lou, a boi lou ahile, Pathen natoh min a mu ngai lou ahi. Pathen natoh ka mu nom e tiu sin khut dom u te. Pathen natoh ka mu nom e. I want to see God. Pathen ka mu nom e tiu sin sin. Mu, na khut dom vo. Pathen ka mu nom e. Pathen na mu nom lai le, kangthona, pung 6 ma pat a, 12 chan gei khu, i mu tang, mu hih ve ta chu. Na jinu na mu ding, na jipa na mu ding. Nang tho doh doh le fighting kipan kit ding. Pathen muna mun hi ve le chun, nopna mun, gam nom, gam pha, gam hoi. Gam kisuh comfort zone, sapten comfort zone, anom tave, anom tave, kiti muna chu min Pathen amu lou. Hoiya amu uvem Israel ten Pathen toh kihouna dinga, Pathen akouna chu, mola akou hi chu Pathen in. Pathen chu mola um hilou pi chu. Pathen muna dinga hi lamto jot ding ti nei chu me. Lamsuh langa eu jala chi a, lamsuh lang hi jotna, ta khu suh chi chi le langa khu Pakai, langa ka um e ti la na gel ham. Lamsuh jot hon, Pathen o ja lou, Pathen mai mu lou, Pathen loupina mu lou. Hallelujah. Hesoh genthei na mun, vaichan na mun, lungjin na mun, dammo na mun, jalkhun chu. Tu chunga ka nu lam nu na sei chu la, chanu khat se se ta. Breast cancer anei chu nunga chu jachat um ahi chu. A breast noi langa, a pom, breast sanga lun jo jo hung po. A sel thei lou phat na, a seidoh chu. Nasa ve lou ijat na ni avang ka phat na hi. En ngol a, ni gup tabang hung tauva chu. Pakai operation nei bolpeh tan, ka chanu thoh lal behseh chu. Ahung pohkeh ti chu. As, baltin keh khat ajing e ti chu. Mihem tahsa lungdoh chu. Pathen loupina mu ta chu la. Tua chu, doctor hon jong hiche vang hi last stage ahitai tia, hahsa koi tai. Tu chunga chu scan abol uva, avetsah uva ahile, a breast lampa chu cancer um talou chu. Pathen thangvah in um hen. Ava aja noi lang hin themkhat um nalai ta, ta hi, a check lai tauve. Aman asei chu. Sam 50:15. Pathen in eiseipeh ho hi, Pathen abol e ti chu. Hallelujah. Eiho hin Pathen sei ho hi kidon ji lou. Eima gel gel a kicheck e, eita kibol a, eita kibol a. Pathen jong katem neng e, kiti chu. Na thi lou na vang phat chu me. Na, Pathen loupina mu ding ahile, boina hi jamsan dei poi, boina hi kimaito diu ahi, ijeh chu tu chung gal a, sepai gal ho, ijeh mi ho koma kasei chu me, na jam ahile Pathen pang lou ding ahi, counter attack na bol a, na mano ahile Pathen pang ding ahi. Ajam ho Pathen apansah ngai poi. Lhagao a anung chon ho Pathen in aloupina musah ngai poi. Ipi ham khat jeh a Pathen jamsan ho chunga Pathen in amai alah poi. Aboi a Pathen bel hon vang Pathen amu ahi kati chu. La. Tuijang lhang a kana mu chu la. Ajinu toh kinah le bendel langa, kajinu chunga kalung le he tun ni ta, chi tho tho chu. Ahile ajinun hoitah me tu, me ahonpi a, ipi ham khat kipa nam le, tuni kipa ni, hoilai ron diu ham, ti kit chu la. Nop atoh jongle, bendel. Hahsatna toh jongle, bendel. Ibola, inam u hi bai thiu tam tile, ju le sa khamna thei hi kilhep lungmonna inei kha jeh uva. Hitia hi igep tultul meithai tam cheh cheh chu. Pahong ho koma kalhamo chu, olmo hih uvin, ihin dan u kavet le, meithai hung tam ding ahin, cha neilou meithai hung tam ding ahin, waiting list a, amaho jong nan hol diu phat nom e kati chu. Pasal lhom a lhom ta chu. Numei tam chu. Pen jong hi, pasal khat apen le, numei langa khu git git leng lhai chu. Hisap tau. Ji kamu jou poi ta lungkham dilu chu. Ijeh ema jong lungkham lou hi la. Min lungmong sel a camera la la chu me lungmong. Anu le apa lungkham vanga, inaopa hi lungkham lou hi la chu. Chi chu chu me kigen ching ta kiti chu min ahung lhung ding amu chu me. Hia chu sopite ho, ka gel gel ji le, chi thei lou ma. Video. Kei khut toh kitoh lou kha la. Battery down la. Battery low. Hiche chu hin tin, kaldoh tange. Ka cha hung tha, ka hung len lha chu. Peter, nalhin louva, nalhahsam popo uva ahile, lungdong hih tan. Ken theory a kasei lou chu chapang chai jongleng, kum 60 val jen kahi ta chu ta chapang kahi vang. Kakum hi kageldoh lou jeh a kakipeipei hi chu. Kum 63 kahi tai ti khu sun a jan a igel a le, itha si che, itha si che chu. Tua hiche chena nungah hon jong hepa iti ta chu. Nungah hon hepa ikiti khe chu, a guarantee kichai tai ti nei chu. Tua hi kum khat kum ni kachepi le nungah ho jousen, hepu inti ta chu. Hepu inti teng le cemetery a nai tai ti nei hi kit chu. Khankhoa hepu chu kadei nai. Min ichelpa ngan vetna a kinot tam a hepu inti kalse khu. Bye bye nai ta chu. Natehse jeh a nalungneo am? Nakum tam jeh a nalungneo am? Nahoimo jeh a nakison lal am? Ken kalungsetna nungah hoimo ho jong hi kalungset mama chu. Uicha hamham in tin bang vong kavet le bong ana hi. Ma gel dan chu gollhang hon hung hel dam ta. Uicha hamham te kavet le bong khat kithol jol jol. Ipi jeh a lungneo ham? Ipi jeh a lhasam kisa ham, vangse kisa ham ti chu vet nai le, nang nakivet jeh chu. Ahile boina isei sei hi bol a isei ham. Boina navet jeh a naboi chu. Kanui ju yo, boina kavet jeh a. Boina kavet jeh a kaboi ahi. Vetlou ding khat kavet jeh a kaboi ahi. Tua jong ve ta. Iboina sese isei u. Ikitomona isei u. Ikilungkhat louna u isei u. Lamkai ho mitmona isei u. Lamkai lhahsamna isei u. Ipi a hi boi vam tile, aboi lang isei u. Aboi lang ingat u. Aboi lang ivet jeh a kiboi chu la. David jong chu ipi ham, gal kom talou. Inchunga vah le le a, noi lang vet le nungah khat. Akeu a kisil amu jeh chu la. Akeu a kisil lou ho ve le ipi boi doh. Akeu namsel a kisil khat avet chu la. Nungah khat akeu namsel a um a navet na naboi lou le, operation ngai kit chu la. Medical treatment ngai chu la. Numei akeu a kisil a vengap cha lou ahilou le, thanom lou kiti chu. Akisuh lou khat um kit chu. Ai, avet chu ipi sem, tia question eibol thei chu. Kasei chu chunu hi, kisil chu kisil a boi chu, akisil dan chu boi chu. Akeu a kisil chu kholou chu, eh, bathroom a akeu a kisil chu. Kon coat a kisil a. Ikeu a kisil chi chu, ijong le close hi di chu. Achung le long close hi di. Ajet avei jong close hi di chu. Khuti le kimu lou chu la. Tuna kasei nom pen tah chu, naboi nom lou ahile, naboina ho hi vet dan lang, Pakai ve tang o, Pakai ve tang. Pakai vet chu ipi ham, Bible phong tang, tao tang. Kanu lekha hilou jong abol a boi lou pi chu. Numei ho ding dia hung ne nai le. Tukum kalhun tuh poi, tukum kalhun ta kahi kisuh poi. He, tukum vang hung ponge. Koi sei ham? Ama sei su. Nupi khat hung in ti pi sam to, "Oi pu, kamang ase, tujan hi, kamang hi tahtah hile, potdoh hin, kamang ase," ti chu. Kei kase he, kati chu kalung ham. Nang namang sei hih ding ham, na imut kona jong chu thuduh dah nagel lou hi mai thei ve ta. Nangin neimang sei banga kei kase lou. Nangin pot in nati le pot da, pot kapot na, pot hih nati le pot da ding kahi poi, kapot e, kati chu. Chu, Pathen thusei jong chu mo penpen hin mang jong hi atahtah nahi ji chu me, ti chu. Natahsan jeh a atahtah suh e kati chu. Katahsan lou. Pathen lungsetna min eimangset sausau jo, khatvei chang kathi kha lou pi. Accident ding a eiginmo, ka accident kha lou pi. Imang phalai chet jongle kola, i kola gari helhah lei pi, imangset in apohdoh ong, ihelhah le kichai chu la. Peter Thiumai naho dinga na, nama pau te tau te. Thiumai jong khu kei tabang mai chu, Pathen thu adat tah ding ho chu, hiche lengmei langa visionary khat khun, Peter koma kasei uvin, vision a kamu ahi, tuni gari atou poupou le gari accident ding hin ama kichai de ti chu. Ale Peter in ipi asei em le gari number ijat ham kadong uvin ti chu. Gari number iti gari khu jan a khu, iti tou lou a ka um dam, ka touna ding pa, accident ding pa chu number ka ladoh u. Ati u le, number asei he, asei lou le kho he, ta tou va tu chan ga Peter khatvei cha accident kha lou. Asam bou phate a ke ha a jong loi ta hing kho la. Ti thim loi pa. Khatvei ka kiman khom lhon chu ka kito lhon dan chapa ka he. Aimol hon chapa. Ana sa chi hung kun vang hi, hoilang isuh diu ham ti. Mi Aimol lang ho khoi le vision a kilhem lhem hi chu kati. Ngasi thokanu, thavai nahai e, pung 6 tagi thokanu, ti ho kachepi u chu. Khunkho makhan a ho, makhan sa khunkho a ho, Naga khunkho a ka kiman le, visionary khat in, pung 6 tagi thokanu, Satan singna ambush tou e, ati chu. Ken kasei, hoilam ambush tou pham de iche kani, ithi phai kani kati chu. Oja pangang ngang kono Satan sing chu touba ngam mani. Satan na ngam le badi, Isor gi machana kari ngam te kani. Makhoi gi ambush mapham do hayo, ei ithi phai kani kati. Pung 6 a pat a na pot lou ding ahi ti chu, ja chu kei pung 6 jou a kache a, hoilang ham ta, khuta lang ahi ta kache chu. Oh, kadaida leibro? Kapo, kapo. Kapo. Nakhoi bullet tu kapo. Kati chapa na khunkho nei kichat dan, oja sola te angapani, angapani, angapani ti ta. Hallelujah. Ambush abolna mun chu seng ta, mun chu hoitah hi la khuto lang hi chu. Kaga che chu. Satan kadai leibra ei le, kapo. LMG dara, bomb dara, nakhoi thumjillo. Ta. Meitei pau thona kamai a chu, Satan ho jong Meitei pau hena uvin ta ta, kaga bol cha hi chu. Chapa na chu. Theologian jouse chun, as, oja nang si lengmei gidamakta yam darkar ni ti. Chumbani. Eisu mei nine, mei nine. Nakhoi khakta mei nate eisu. Solar haibasi mei ni. Tia. Kasei kit la. Gal umdoh ta chu khuti lou le ma hon hoilam khat na hi. Hiche vision chungchang consultation dinga chu eikou go doh chu. Gal um mana. Dekol pa jeh a tua hi lengmei te jong kimuto thei talou ahi ta. Hoitah in gel to tuni. Boina, weakness kiti, lhahsamna kiti, compromise ibol uva kei uva. Kadam lou jeh in houin kakai poi, kadam lou jeh in soma khat jong phaten kape poi ti. Soma khat nape lou ahile, doctor a soma som nape ding chu. Nangapchana. Pathen hi kijou lhep thei lou chu. Mi khat pa hi soma khat hoitah a pe ahi ti chu. Eimi ho khat hi. Aneo a pat a genthei tah Pathen in, Pathen boh chu. Ahile, atolop lang hi lakh 1 lang a hung lhun phat na hi apeh thei talou chu. Lakh 1 ipeh chu 10,000 hi chu. Chuche chu Pathen koma taova, He Pa, sum atam thim phat in tampi leng, houbung hon hoiya la ham ta ahin geldoh ding ahi. I kalo dam kapeh da ding tam. Akhoh e, Pathen chun nahoupi da chu. Akhoh e, pe da tan, kei jong nang soma khat nape tange ti chu. Nal mama chu, kei jong nang soma khat nape tange ti chu. Aumdan chu, atamjo hi, mohseh amang ding, soma khat soma naneh ding chu, kiphalou ding chu, cha chu, Pakai khongai o, kasei khel ahitai. Chala nang sei tabang hi chu, ngai ngai kibol ta hen ta, regular tah a pe chu, a inchen, tuni chan gei a kipoi ti chu. Pathen hi cheating kibol thei lou. Oi, tai ge lai la, i vang pha so. Pathen aphat dan hi, soma khat sese ange jong hi kate, Pathen kidang e kati chu. Keiho langa hon, o, akirang e, akirang e, tiu chi. Kidang mo mo chu Pathen. Hichun. Ni nai se chu Pathen in. Weakness a hi Pathen in natoh ahi. Pathen kichepna ahi. Pathen loupi kimuna ahi. Hichun tunin, hiche weakness ho hi, eihon kilepna inei lou diu. Pathen loupina hi, i lhahsam nau, i mitmo nau, i thip lou nau. Kei jong hi theologian kai lou pi chu. Bible college kai kai lou pi chu. Akai ho jong kadem lou pi chu kei. Doctor ho jong kadem poi. I het lou khat doh di chu, amaho loi doh di chu. Ahivanga Pathen hi alhangpia miching mithem ho chung sang sang a jong mimol ho chunga hi Pathen aloupina ahamusah chu. Solomon in taona nei chu. Atao tamna pen chu, "Lord, show me your glory." Taona chu, ata chu nei le Pathen kipa val ta chu. Pathen lunglhaina taona hi, Pakai, na thilbol theina nei musah in. Pakai, nang ka ngaichai. Ka hinkhoa, thil neo a jong, thil len a jong, boina jong, kipana mun a jong le, lolhinna mun a jong le. Pakai, nei kimusah in. Pathen imu nomna pa hi, Pathen lunglhaina pen chu. Na dammo pet tah in jong, lunglhai hih tan. Na lu a na lu kituh in lang. Pakai, na semsa lu hi ana ding ahipoi. Na loupi kiphondohna ding ahin, na loupina kiphondohnan, na khut a kan pe e, ti le chun. Pathen loupina kilang jeng ding chu. Luchang nep jing kanei hi hoiya kichai ham tile, amun jong kahet a chu Thenjang a ka luchang nep kichai chu. Thu kasei sot thim a le ka luchang hung na ji ve to. Thenjang a ho. Ka thusei kon tah seh cha kiken banga kang, kang, kang ti chu lung kagel thei lou chu. Ka lunat dan chu chai. Mipi ho koma khongai uvin ka pam pot nom e ta polang kache a. Polang kache cha. Vo luchang. Tui nat phat ham. Nat phat ham. Pathen thu kisei go nang hilai a na suboi. Jesu min in che bang un. Tia, luchang nat le chu ka pho. Tuni chan gei Pathen loupina hin tin luchang nat ka nei talou. Vetang hoiya kiphong am Pathen a thilbol theina chu. Ka luchang eisuboi jing ka natna chu Pathen a loupina eimusah. Paul in asei tah chu la. Pathen koma tao chu la Paul chu. Ka lungset hi nanga dia bulhing seh ding. Na hatmona chu, ka hatna, ka bol theina suhcham kim uva um ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiai, hatmona ho jeh a hi, i hal thei lou, i lhim thei lou. Hauthang thu khat kasei inge, oi Pu Hauthang hi nasa kasah nom chu. Nikhat hi malaria na pha a, khosih vei a, kithing jeng na chu, min asei chu la, asa lupna ho jong chu, mi len thim ma hi ama ho. A kithing jeng dan chu. Lengkhat noi chu kithing, kithing jeng chu. U Tongjang toh hi a, Tongjang hin thu asei le, U Tongjang thusei chu lansah ta chu mipi hi. Min kap le mau puma kipah ta lansah le. Vo Pakai, hiche khosih ka boipi pi poi, ka lam e, ta lam le. A khosih na lha chu ni chapang a chu din dam, dam hel jeng e chu. Ipi ham, a lhahsamna le a dammona, a hatmona laitah a chu Pathen in a thilbol theina release ana bol tah chu. Pathen thangvah in um hen. Israel in tuni chan gei asuhmil thei louna khu. Canaan gam a achen lai u khu asuhmil tau chu ta hi. Canaan gam kati Egypt gam a. Avanga Israel ten asuhmil thei lou beh nau khu. Jordan apel galkai u, tuisan a galkai nau, manna gamthip a apeh ho, chuteng le songpi a tui adon ho. Na, asuhmil thei lou chu, apu apa khang a suh ahitan, atuten abana, achate ahin, achaten abana, atute, atuson geiya, tuni chan geiya, gal a lal thim teng le, kana banga che uva. O Jehovah, nei panpi lou uva ahile, melmate masanga nei jumso hih in tia taona nei teng le, tuni chan geiya Israel tha chimit dinga, akimvel a gam jouse kigom uva, gal asat vang tuni chan geiya Israel kiti koiman asuhmang jou lou. Lungnem ve tang eimite, lhom jong ilhom u chu. Ilampi jong kisuh lou. Sah le langa ichen khompi hon jong imacha ding mit a ingol lou. Inchen u jong mi iphah lou. Ivaichat u jong mi a sanga nasa joh a vaicha. Ahivanga, hiche nam hi imacha ahipoi tia min eibol teng le, tuni chan geiya Pathen kathangvah nahi, Pathen panpina vang kichang jing. Hallelujah. Yes, witness is very important. Pathen thangvah in um hen lang. Chule, Pathen in hoiya hi mihem chu thahatna pe em tile, ihat mona laitah hi, ihatna ahi chu, hallelujah. Achaina sei chu la, "When I am weak, I am strong." Kahat mo kum teng le, kahat jin ahi. Kei jong hi kahinkhoa hi, kahung nasatah, kahung hatdoh nahi, paralyze. Lha ni lha thum paralyze kalut ma, Pathen in eikaitho a pat na hi. Tuni chan gei Pathen jal a kakipah jing theina, kahal jing theina, kathanop jing theina, kathanopna adailhah theilou nahi. Ipi jeh ham? Nahet uvam? Kahat mona chu, kahat nahi. Kanung in jui vo. Kahat mona hi. Kahat nahi. Ipi a kasem tin, ihat mo teng le, Pathen hatna a kikalsong chu. Ilhahsam teng le, Pathen bulhinna a kikalsong. Pathen thangvah in um hen. Chule, Pathen in mihem hi tha apeh chu. Hoiya apeh a, ahatna mun a apeh lou chu. Ahat mona mun a tha apeh chu. Akithepsahna mun, akihousahna mun, akibol theisahna mun a Pathen in tha apeh lou chu. Goliath chu hoiya phuhlhu ham Pathen in? Akihatsahna mun a, Israel te achouna mun a Pathen in aphuhlhu ahi chu. Khatvei langa kataona chu, katao khompi hon gimnei sah u chu. Pakai, Biren hi akiletsah val tai, mong phung phun phui. Mo phui lou chu, mong phung phun phui. Phai a, imacha mi suboi lou, mong phu ho von, na mo phu phu a, na mo lhu sah sah a le. Kuki chapa te phuhlhu pa hi, mong phung phui, phui. Taona kaman chu, ahita katao jeh a, Biren aleng lhai kati lou pi chu, hiti chun katao ve kati chu. Pathen bolmo neilou pi. Hilanga Aimol ho khat in, Pathen hi, nakisem thuthu uva, Pathen nahui nagenthei. Mu theilou Pathen khat naboipi, naboipi uva. Pathen aum tah le keh neisep hih in ati chu. Aphai lei le na keh hoi tah, keh neisoh e ati chu. Kalunglhai dan chu. Pakai so tabang in bol jiji u tilou le mi ho hi kisuhgam te. Keh neisoh. Chua pat a chu insung mite Pathen nahsah lou sese chun ngaidam athum a Pathen a kisurrender jiu. Chua Aimol ho khu jan neocha vanga akham kham a hung ingcheng chitchet tau chu. Hijongle keh neisem mana Pathen bel ding tia isep hih jongle keh neipa hi chu. Na, nomtah a imut pet na leiset jong hi boncha kei leinoi langa kithol lutsah thei pa Pathen ahi chu. Jomol iti uva, ikhat, kani le bol uva, jan khat kah a, agih ho noi langa thot lut chu namu lou. Amin, ahe hon asei le gimnei ti chu la. Apen u chu amasa, ahung pen u khu akijai in. Abana pen u khu amang che che, amang che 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 na thip ta chu leisai na vuh ta chu. Ahing changa Pathen in leisai avuh. Hiche dinga jong igim lou lau che ho. Kani lei, kani lei. Kum 10 masanga kana sei ta chu. Kani nei bol bol diu ahi, sum vang inei diu ahi, nachate jeh a, kani lei bol sese. Ha, kana kah diu ve kati chu. Pathen in eiseisah chu. Ikah tauva hinla. Tah jong kah ikhop hih uva ibol bol nalai. Kei vang achaina kasei chu. Vaichat jong boilou, sum neilou jong boilou, lekha hetlou jong boilou, lekha thiplou jong boilou, ijemtia chihna pilna, vannoi leiset vaihom thei leuva ching hih jong lang boilou. Khochaga ning lang khat a meithai pi jong la boilou. Koimachan eija hih jong la boilou. Koimachan mi jousen einuisat jong la boilou. Pathen kanei phat a la boilou. Hijeh chun Paul in, "When I am weak, I am strong." Kalhahsamna hi, kahatmona hi, kahatna hi. Philippi bung 4 chang 13 a chu, "I can do all things through Christ who strengthen me." Hallelujah. I can. I anti theina chu ipi ham tile, hiche I hi Paul hitalou ahi. Christa jal a tunia kibol ho hi, imacha lou keiya kona Pathen aboldoh ahi bouve, kei kahipoi. Christa eihatsah pa jeh ahi ti ta. Philippi bung 2 chang 13 a ipi asei kit nam? Pathen lunglam bolna ding le alungtup molsona dinga nasung uva natong chu Pathen ahi ati kit chu. Hallelujah. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, said the Lord. Pakai in hitin asei e, nathahat vang ahipoi, napil nachih vang ahipoi, kalhagao vang ahi, ati, ti chu. Tunin, Pathen in nahatmona thupi dan, ihatmo hi Pathen in isuhatna mun ahi, ihatsahna mun ahi, achaina. When I am weak, I am strong. Jou tengle, hatmona hi bol a Pathen hi bang lom lom a hi chung uva lhung ding aphal ham tile, koimacha Pathen tailouva akisun louhelna ding ahi ti isumil hel ding. Tusuna ikihilnau ahi. Lunglut tah a nangai uva, koimacha lulhou louhel a nangai jiuvin, Pathen in nabonchauva phatthei boh hen lang. Nilhah a tengle kipah tah a hung kalsong kit dingin. Mabana Pathen in ipi bolsah nom uvem ti Pathen koma dong komin, taona pumin, houin in jon kit u hitin. Idam sunga hi, vangam ilhun masanga, insung le, igamsung le, inamsung uva hi, Pathen loupina, Pathen thilbol theina imu uva, hiche jeh a chu Pathen idop sang uva ahile, nam vangse hipouve ti hi final a kaphondoh e. Kakipah e.